Налцыччы сарӕзтой ӕртыккаг ӕппӕтадӕмон олимпиадӕ «Таланты Евразии», зӕгъгӕ, номимӕ. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ дзы бацахстой ӕхсӕз фыццаг бынаты. Архайгӕ та дзы кодтой куыд Уӕрӕсейы алы регионты, афтӕ ма Индийӕ дӕр. Се хсӕн жюрийы уӕнгтӕ фӕбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны курдиатджын сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕхи фӕлвӕрдтой цалдӕр номинацийы эстрадон зарӕгӕй, адӕмон кафтӕй, ӕндӕр аивадон фӕлварӕнтӕй. Лицейы хъомылгӕнинӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ууыл не рлӕудзысты. Сӕ уӕлахиз сын тых радта ног къӕпхӕнтӕм тырнынӕн. Ныр фӕнд кӕнынц сӕ арӕхстдзинӕдтӕ Мӕскуыйы бавзарын. Ӕгасӕй та мадзал аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Йӕ программӕ цымыдисаг рауад. Нӕ сывӕллӕттӕ хӕрзӕрӕджы уыдысты афӕдзӕн йӕ тӕккӕ райдайӕны райдтам тынг дзӕбӕх. Уыдысты Нальчикы, Нальчикы архайдтой адӕмон конкурсы, сты тынг курдиатджын. Ерсын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, афӕдз куыд рӕсугъдӕй райдта, афтӕ дарддӕр уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд ацӕуой, бирӕ конкурсты куыд архайой, мӕ бирӕ фыццаг бынӕттӕ куыд ахсой, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы.